Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan dalam penerimaan peserta didik baru online tingkat sekolah menengah atas tahun ajaran 2019-2020 memberikan kemudahan bagi warga Banua nang ingin mendaftarkan anaknya melanjutkan sekolah ke tingkat SMA dengan melalui tiga jalur, yakni jalur zonasi, jalur perpindahan luar daerah, wan jalur prestasi. Pilihan keduanya yang dekat rumah misalnya. Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan dalam penerimaan peserta didik baru PPDB online tingkat sekolah menengah atas tahun ajaran 2019-2020 memberikan kemudahan bagi warga Banua nang ingin mendaftarkan anaknya melanjutkan sekolah ke tingkat SMA dengan melalui tiga jalur. Selain melalui jalur zonasi atau jarak wan jalur perpindahan luar daerah, tahun ini jua diberlakukan satu jalur nang bisa dimanfaatkan oleh peserta didik untuk bisa masuk ke sekolah nang diinginkannya, yaitu jalur prestasi. Kabid Pembina SMA Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Kalimantan Selatan Muhammadun wayah ditakuni Prima TV, baisukan Senin 1 Juli 2019 menyatakan, PPDB melalui jalur prestasi bisa menjadi pilihan peserta didik untuk masuk ke sekolah nang diinginkan, yaitu dengan syarat nilai kelulusan rata-rata bisa memenuhi syarat wan layak untuk diterima melalui jalur prestasi, sesuai dengan disyaratkan oleh Kementerian Pendidikan wan Kebudayaan RI, bahwa setiap peserta didik nang memiliki nilai prestasi terbaik bisa masuk di sekolah nang dipilih, sehingga warga kada perlu khawatir lagi jika anaknya memiliki nilai terbaik, namun jalur zonasi kada masuk di wilayah nang di sekitar sekolah nang dipilihnya. Maka pihak sekolah akan mempertimbangkan peserta didik tersebut untuk masuk wan lolos di sekolah nang dipilihnya melalui jalur prestasi tersebut. Menurut Muhammadun, untuk jalur zonasi, prestasi tahun ini mengalami peningkatan hingga 15% dari tahun lalu nang hanya 10% jatah nang diberlakukan oleh masing-masing sekolah. Sehingga dengan ditambahnya jumlah penerima di jalur prestasi akan lebih banyak memberikan peluang bagi peserta didik untuk masuk ke sekolah nang sesuai dengan pilihannya. Kalau anaknya memang nilainya bagus, tinggi, kita masukkan kepada jalur prestasi. Kalau jalur zonasi jelas jarak ya. Kita lihat jaraknya berapa. Tapi kalau memang dia pintar, kita apa, pakai jalur prestasi tadi, Pak. Ya, oke. Kami berinisiatif selain melalui zonasi, kami juga apa, mencantumkan sekolah input. Jadi kalau dia jauh tapi dia pernah di SMP 1 sini, dia bisa masuk ke SMA 2 atau SMA 1. Sekolah input namanya. Kita ukur dari jarak sekolah input. Sementara itu, Kepala SMA Negeri 5 Banjarmasin Muhlis Takwin memadahkan, bagi peserta didik nang melakukan pendaftaran melalui jalur prestasi, maka jalur zonasi kada diberlakukan lagi, dengan catatan nilainya memang layak untuk dipertimbangkan oleh pihak sekolah. PPDB jalur prestasi, ujar Muhlis Takwin, kada hanya dilihat dari segi akademik, namun bisa jua berprestasi di bidang non-akademik. Sebenarnya sistem zonasi ini kan sudah 3 tahun terakhir ini sebenarnya. Cuma entah mengapa masih banyak yang orang tua itu nampaknya kurang begitu paham lagi tentang jalur ini. Sehingga di sini saya siapkan di SMA 5 khusus, ada khusus menyiapkan itu panitia untuk informasi publikasi. Jadi semua pendaftar yang masih ragu-ragu silahkan tanya. Jadi di situ akan menyampaikan. Ini Pak, mungkin kan dari orang tua sendiri kalau anaknya nilainya tinggi selalu jadi kendala karena zonasi, Pak. Kan ada tiga jalur tadi, bisa lewat prestasi, Pak. Oh, bisa. Justru itulah oleh Mendikbud itu, orang yang memang tinggi nilainya itu bisa masuk memilih jalur prestasi. Di tahun ajaran 2019-2020, SMA Negeri 5 Banjarmasin akan menerima sebanyak 288 siswa.